Yegereza mu buryo buri special. Na tena mkuje vumilia tutawakaribisha speciali. Gambere ndabanza niyegereze mwene data Gatoni. La kwanza atakaribisha mkarimani. Imana ya Israeli muumugisha. Mungu wa mbinguni ambariki. Ndishimiye kubana nawe. Kushukuru Mungu pia. Jewe ndumva ari ibintu bidasanzwe. Anafanya kazi kuu. Hari ikindi Imana ishaka kudukoresha muri iki gihe. Kuna vile Mungu anataka kutumia kwa siku hizi. Kuba ibashe kuduhuza hano. Kubibashije kuduhuza. Kwa kuwa Mungu ametukutanisha hapa. Imana ishimwe. Asifiwe Bwana. Ntabwo nje nari mbizi. Mimi sikuwa najua. Kandi ndatekereza ko hagati muri twe nta wari ubizi. Wenda kati miongoni mwetu kuna wale ambao hawakujua. Uyu munsi zitariki. Kwa kuwa siku ya leo tarehe hizi tuzaba duteraniye hano. Tutakuwa tumeshiriki hapa. Imana izaba yatangije umurimo muri twebwe hano. Mungu ambaye atakuwa ameanza kazi hapa. Reka twongere Imana mashi. Makofi sana. Kwa kazi nzuri ambayo Mungu anaifanya. Haleluya, haleluya. Amen. Haleluya, haleluya. Amen. Reka nanone kubera ariwe nahayereho. Kwa sababu ameanzia kwa mkarimani. Reka sawi madamu iwe haguruke. Acha niombe mke wangu akuje kusema pia. Ndetse n'abana biwe bari hano. N'abana bawe bari hano. N'abana biwe bari hano bahaguruke. Huyu ndiye msichana wangu pia. Haleluya, haleluya. Uyu Mungu suwawe. Uyu nguyu. Uyu. No wanje. Nahaguruke. Reka dukomere Imana mashi. Imana yo mwijuru bamugisha. N'umwana wa mukuru wiwe. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Imana ya Israeli bamugisha. Mungu wa mbinguni abariki. Kubashoboza kugera hano. Kwa kuwezesha kufika hapa siku ya leo. Mwicare mugubwe neza. Mustare. Kigira kabiri. La pili. Ndiyegereza mwene data Evangeliste Kambaza. Nitamkaribisha ndugu Kambaza. Nave hasi. Kuja kusimama pia. Mana ya Israeli muumugisha. Mungu wa mbinguni ambariki. Kuko nabivugaga. Kama vile nimesema. Ni bintu bidasanzwe. Ni mambo makuu sana. Ntabwo narinzi ko tubana hano. Sikuwa najua tutakuwa pamoja nawe. Haguruka mwene data. Endelea kusimama. Nimba amadama wari hano. Bado hajakuja, hajafuata nafasi leo. Ntabwo arahagera. Hajakuja. Ariko turi kumwe nawe. Lakini tuko miongoni mwao. Reka tumukomere amashi. Makofi kwa Mungu. Haleluya. Amen. Reka niyegereze mzee Misengo. Acha tumkaribishe ndugu Misengo. Tumukomere amashi. Makofi kwa Bwana, makofi. Haleluya. Amen. Imana yagize neza mwene. Mungu amefanya mazuri sana. Imana hari ikindi zadukoresha hano. Kuna vile Mungu atatumia hapa. Abantu batangire bandika amasezerano. Watu anze kuandika ahadi zake za Mungu. Ni mambo ya ajabu sana. Nta nubwo ari gahunda y'umwana w'umuntu. Si programu ya mtu. Kandi Imana yatangije umurimo aha. Mungu ndiye ameanzia kazi. Imana izadukomeza amaboko. Mungu atatuimarisha, tupatie nguvu. Kwizera mfite. Kwa imani yangu. Imana izadukoresha ibimenyetso n'ibitangaza hano. Kwa Mungu atatuwezesha, tutafanya mambo ya maajabu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Undi muntu ngiye kwiyegereza. Mtu mwingine tamkaribisha. Umuvandimwe. Ni ndugu Ibrahim. Yageze ambwira ngo azikuririmba. Alikuwa ananiambia anajua kuimba. Kamubwira ati mashi reka ndazi. Ariko nabyumvishije. Lakini sasa nimesikia akiimba. Kandi ni ukuri. Atari ukubesha. Tusipodanganya. Ntabwo narinzi ko azi kuririmba bigeza ushira. Sikuwa najua kwamba anajua kuimba kabisa kiwango hii. Tusaba hasi na madamu wi. Acha nimwombe simame na mke wake pia. Mumwiyegereze mumuhobere. Acha mkaribishe ndugu Cyubahiro. Yabikoze neza. Amefanya mazuri sana. Imana ya Israeli muumugisha. Mungu wa mbinguni ambariki. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Ndiyegereza mwene data Duncan. Macharia niyo mazina yiwe. Hiyo ndio majina yake. Ni umuvandimwe n'inshuti. Ni ndugu yetu kabisa, rafiki. Uyu munsi Imana yamubashije kugera hano. Kwa kuwa siku ya leo Mungu amemwezesha kufika hapa. Ari kumwe na madamu wiwe hari. Ako pamoja na mke wake pia. Turamukunda cyane. Tunampenda sana. Mwanze mureke gushoutinga. Mwache kwanza. Banze niyegereze uyu muvandimwe. Tumukaribishe kwanza kwa kibinafsi. Hamwe na madamu wiwe. Pamoja na mke wake. Ave hasi. Wakuja kusimama. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Uyu mugabo. Uyu baba. Tukiba muri cya kinyejana cyo kuvuga ngo kuvuga umuntu ngo kumuha Satani.
Hatuna kwa hiyo nafasi ya kusema ukiongelea mtu mazuri yake eti ni kumpatia shetani. Ni binyejana byashaje by'abasaza. Hayo ni mambo ya kutuamini Mungu. Ariko umuntu yakoze neza. Lakini mtu akifanya mazuri muzamumuvuga. Lazima muongelee, mshukuru. Kugira ngo Imana ikomeze mukomeze. Ili Mungu aendelee kumuimarisha. Ejo yaraje aratureba. Jana amekuja kutuona. Atubaza ibikorwa birimo gukorwa hano. Akatuuliza kazi ambazo zinafanyika hapa. Arangiza afata amafaranga. Akatoa pesa. Arayaduha. Akatupatia. Aravuga ngo ukuboko kwiwe. Akasema mkono wake kugomba gutangiza hano muri uyu murimo. Lazima aanze na kazi hii. Imana ya Israeli muumugisha. Mungu wa mbinguni ambariki. Turamwiyegereje. Tunamkaribisha. Imana muumugisha. Mungu akubariki ndugu. Hamwe na madamu wiwe. Pamoja na mke wake pia. Uyu ni umugabo w'intwari. Uyu ni baba wa shujaa. Nukuri ndabibabwiye. Nabaambia kwa kweli. Kandi muzagenda mubibona. Na tena mtaendelea kuyaona. Jewe twari tugize ibihe tuziranye. Tukora siku nyingi tunajuana. Hari imirimo y'Imana twakoranya hano. Bazi Mungu za Mungu ambazo tumefanya mahali pengine. Ni umugabo. Ni baba wa shujaa. Reka twese dukoma amashi. Makofi. Tumwiyegereze muri umwanya. Imana igumugisha wike hasi. Mungu akubariki unasare. Bari kumwe n'umuhungu wabo hariya. Wako pamoja na kijana wao pia. Nawe mumuzuhuze. Msalimie, tunamkaribisha pia. Nawe ni mukozi w'Imana. Ni mtumishi wa Mungu. Imana ya Israeli bahumugisha. Mungu wa mbinguni akubariki. Ndiyegereza familia ya Ntwari. Tutakaribisha familia yake Ntwari hamwe na madamu wiwe pamoja na mke wake. Ndagira ngo mwumvishe ukuntu arimo kuramya no guhimbaza Imana. Unaona vile anamwabudu Mungu na kumsifu. Hari ibindi Imana izakora hano. Kuna kazi kubwa Mungu ataifanya hapa. Biciye mu ndirimbo zo kuramya no guhimbaza. Kupitia kwa nyimbo za kuabudu Mungu na kumsifu. Kandi mureke mbabwire. Na tena waambie neno. Bakengure hakiri kare. Niwaambie mbeleni. Mu mwanya wo kuramya no guhimbaza. Kwa nafasi ya kuabudu Mungu na kumsifu. Imana izikora ibitangaza. Mungu anafanya makuu. Izikiza ingwara. Anaponya magonjwa. Igakiza abantu n'ingwara z'imitima. Hata anaponya vidonda za moyoni. Imana igakura abantu mu mwijima. Mungu anawatoa watu kwa giza. Ikabashira mu muco. Anawaweka kwa nuru. Umwanya wo kuramya Imana no kuyihimbaza. Kwa nafasi ya kuabudu Mungu na kumsifu. Umwanya mwiza. Ni nafasi nzuri. Wo kuja imbere y'Imana. Wa kwenda mbele za Mungu. Ndetse niba ufite icyifuzo gikomeye. Na tena kama uko na hitaji fulani. Ukacereka Imana. Unaambia Mungu. Kugira ngo Imana ibashe kugira icyo ikora muri uwo mwanya. Ili Mungu afanye kazi kubwa kwako. Ndiyegereza umuvandimwe. Ndamkaribisha ndugu. Nahaguruke. Akuje kusimama. Yego. Haleluya, haleluya. Imana imumugisha. Mungu ambariki ndugu. Uyu muvandimwe turabana hano. Uyu ndugu tunaishi pamoja hapa. Ni muri muna wa Chairman Michael. Ni ndugu yake ya Chairman Michael. Yifuje kubana natwe muri uyu murimo. Ametamani kuwa pamoja nasi. No gukomezanya natwe. Na kuendelea pamoja nasi. Turamwiyegereje Imana ya Israeli. Tunasema ni karibu ndugu. Imumugisha cyane. Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Ndiyegereza familia ya Kimararungu. Tunakaribisha familia yake Kimararungu. Nawa agihagaze. Aendelee kusimama. Familia yiwe. Na familia yake. Nabona ari kumwe n'umusore wiwe hariya. Wako pamoja na kijana mmoja hapo. Nawe yifuje ko tufatikanye umurimo w'Imana. Ametamani tufanye kazi pamoja. Imana ya Israeli mumugisha. Mungu wa mbinguni akubariki. Ikugirire neza cyane. Akufanyie mazuri. Aho ngaho wicara. Mahali umekaa hapo. Abandi ndabona ari urubyiruko, hari familia nibagiwe. Familia yanje. Isiga gute. Reka nsabe madamu haguruke. Acha tuombe. Tumukomera amashi cyane. Simama pia. Imana Mungu akubariki. Turiyegereza abadiakoni n'abaprotokole. Tunakaribisha diakoni na protocol. Baturimo hano. Wako pamoja miongoni mwetu. Mandela hari ahagaze. Mahali amesimama Mandela. Iwe ntaragira urugo. Ye bado hajaoa. Asore coming soon muri iminsi ya vuba. Lakini hapa karibu atatuonyesha harusi yake. Revera ari wazahera washinge. Ndiyo mchungaji ataanzia kumuunganisha. Reka tumukomera amashi. Makofi. Mane mumugisha cyane. Mungu akubariki. Reka niyegereze ndatsinze. Acha tumkaribishe ndatsinze. Muombaji. Nafasi. Bwana haguruka agarara neza papa. Simama kabisa. Uyu ni umugabo. Huyu ni baba shujaa. Nubwo atarubaka urugo ariko ni umugabo. Hata kama hajakuwa na familia akili ni shujaa. Ibikorwa by'abagabo. Anafanya kazi za wazee. Agira ijambo ry'abagabo. Ana neno kabisa nzuri. Muzamwumva umunsi muzamuha microphone ngabwiriza. Mtamsikia vile mkipatia microphone ngabwiriza. Cyangwa yapfukamye uko arasenga Imana. Ama akiomba Mungu. Reka tumukomera amashi. Makofi. Mana ya Israeli mumugisha. Mungu wa mbinguni ambariki. Kandi mugirire neza. Amfanyie mema. Ndiyegereza urubyiruko ruturimo. Nitawakaribisha vijana wako miongoni mwetu. Aba sister na ba brothers. Sisters na brothers. Bari hano. Wako miongoni mwetu. Nshobora kubavuga mu mazina mwese. Siweze kuongelea kwa majina nyinyi wote. Muri abana bacu. Muko watoto wetu. Muri bashiki bacu. Muko sisters zetu. Imana yo mwijuru ibaho umugisha. Mungu wa mbinguni akubariki. Mahali mlipo. Ndiyegereza Ngabo. Nitamkaribisha Ngabo. Haguruka papa. Simama ndugu yangu.
Imana izihuza abantu. Mungu huwa anakutanisha watu vile hawezi jua. Ukuyeratuye Kitengera. Ndugu alikuwa anaishi Kitengela. Niwe wacurangaga muri Foursquare ya Kitengera. Alikuwa anafanya kupiga keyboard yuko Foursquare Kitengela. Muri iyi minsi yimukira hano hafi. Nafasi kwa na siku ambazo zimepita akakuja hapa. Kandi nanjye sinari muzi. Na mimi sikuwa namjua. Ariko birazuzenguruka turimo gushaka umucuranzi. Lakini tulikuwa tunatafuta mpiga keyboard. Abari w'Imana itunga urutoki. Mungu akamunyosha kidole. Kandi karabikora neza. Na tena amefanya vizuri kabisa. Beka tumukomera amashi twese. Makofi kwa Mungu. Imana imuhumugisha cyane. Mungu wa mbinguni ambariki. Imana igukomeze. Mungu akuimarishe. Bwana Yesu asifiwe. Tuyegereza cameraman. Tutamkaribisha cameraman. Imana imuhumugisha. Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nawe ni bitangaza ni nguko. Amefanya mazuri sana. Niwe muntu uvuye kure cyane kurusha abandi bantu. Ametoka mbali sana kupitia watu wote. Kandi nawe nubwo yaje muri projet ziwe zisa nkaho zisanzwe. Hata kama amekuja kwa kazi nzuri tu za kawaida. Ariko zagumye ngo gukururana kugira ngo nawe tubane hano. Lakini imekuja mpaka akakuwa ni nafasi apata nafasi hapa. Kandi nawe ni mushirika wacu. Na tena ni mshirika wetu pia. Imana yo mwijuru Mungu wa mbinguni akubariki. Yitwa Platine. Anaitwa Platine. Azi gukora ibintu neza mu kazi kiwe. Anafanya mambo mazuri kwa kazi yake. Ni umuntu w'umuhanga cyane. Yeye mtu ambaye mtaalamu anajua mambo. Azakora ikintu ntiyagire umuntu ukibona mikosa. Kabisa kitengeneza mambo hawezi kupata na kosa. Kandi kubipendekeza. Hakuweze pendekeza. Arabizi. Anajua. Imana ya Israeli mugirire neza. Mungu wa Israeli akubariki ndugu. Hanyuma kwa hayo dufite umuyobozi wacu. Tuna kiongozi wetu. Reverend Pastor. Reverend. Reka haguruke. Akuja usimama. Haleluya, haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hamwe na madamu wiwe. Pamoja na mke wake pia. Ndetse n'abana bamwe bagendanye. Na watoto wao wamekuja. Bahaguruka aho bari. Akuja usimama. Familia ya Reverend. Familia ya Reverend. Twese dukoma amashi. Makofi. Twese dukoma amashi. Makofi kwa Mungu. Mu izina rya Yesu Kristo. Turabiyegereje. Tunawakaribisha. Niwe muyobozi dufite. Ndiye kiongozi tunaye. Ni uhawe utuyobora. Ndiye anatuongoza. Afite amavuta y'Imana. Akona na msingi ya Mungu. Ukuboko kw'Imana kumuriho. Mkono wa Mungu uko mmoja naye. Kugira ngo akore umurimo w'Imana ukomeye. Ili afanye kazi ya Mungu vile ilivyo. Dufatikanye. Tuendelee kufanya kazi pamoja. Reka mwene data muhobere. Hata ndugu mkaribishe. Hanyuma na madamu wa muhobere. Pamoja na mke wake pia. Hanyuma twese dukome mu mashi. Makofi. Dukoma amashi twese. Twese dukoma amashi. Makofi kwa Mungu. Amen. Haleluya. Amen. Murakoze kandi mwike hasi mu kugenda. Ni asante sana mstarehe. Twegereje abana bacu. Tunakaribisha watoto wetu. Sunday school. Sunday school ndiyo torero jejo. Ndiyo kanisa ya kesho ati ni ya leo. Watu wanasema ni ya leo. Ni ya leo? Ni ya leo kabisa. Tudafite bano bana. Kama hatuna hawa watoto. Nta cyizere cy'umurimo w'ejo. Hakuna tumaini ya kazi ya kesho. Abangaba nibo bazakomera ejo. Hawa ndio wataimarika kesho. Niyo bazakorera Imana. Ndio watamtumikia Mungu akiwa wadogo. Nibo kwa ruzaro Imana yabwiye inzoka ngo aba. Hawa ndio kizazi Mungu amemwambia nyoka. Nibo bazaguhonda umutwe. Hawa ndio watakupiga kichwa. Rero bana bacu turabiyegereje. Watoto wetu wazuri wadogo. Kandi ukuboko kw'Imana kubabaye. Na tena mkono wa Mungu endelee kuwa pamoja nanyi. Uyu munsi turumva ijambo ry'Imana rikomeye. Na siku ya leo tutasikia neno la Mungu kabisa. Kandi mukanya tugiye kuryumva. Na tena kwa muda mdogo utasikia. Turaheza Reverend mwanya munini. Tapatia Reverend muda ambao unatosha. Kugira ngo abashe kutuganirira. Ili atukuje kutuambia kile Mungu ameandaa kwake. Ariko reka dusome ijambo ry'Imana. Lakini hata tusome neno la Mungu. Hano mu gitabo cha Yeremia. Hapa kitabu cha Yeremia. Aravuga ngo inasema erega nzibyo nibwira kubagirira. Najua yale nitawatendea. Na amahoro si bibi. Ni amani si mabaya. Kugira ngo mbareme umutima. Ili niimarishe mioyo yenu. Wibyo muzabona hanyuma. Kwa yale mtaona nyumaye. Niko Uwiteka avuga. Vile ndivyo Mungu asema. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Reka dusubiremo. Hata tuongeze tena. Erega nzibyo nibwira kubagirira. Najua yale nitawatendea. Na amahoro si bibi. Ni amani sio mabaya. Kugira ngo mbareme umutima. Ili niimarishe mioyo yenu. Wibyo muzabona hanyuma. Kwa yale mtaona nyumaye. Niko Uwiteka avuga. Vile ndivyo Mungu asema. Amen. Amen. Haleluya. Amen.
turishimye cyane, tuna furaha nyingi. Uyu ni wo munsi wa mbere duteranye. Hii ni siku ya kwanza tumeshiriki. Ariko mureke mbabwire ukuri. Lakini naambia ukweli. Imana izadukomereza amaboko. Mungu atatuimarisha. Imana iraduteganyije ibintu byiza. Mungu anaandaa mazuri kwetu. Nubwo abantu batekereza ngese bizogenda gute? Hata watu wanaozia itaendaje? Bibiri ijambo ry'Imana riravuze ngo, lakini neno la Mungu imesema, erega ibyo nibwira kubagirira, najua mazuri nitawatendea. Ntabwo ari ibibi ahubwo ni byiza. Si mabaya ila ni mazuri. Kugira ngo mbareme umutima, ili niimarishe mioyo yenu w'ibizaba hanyuma. Kwa yale atakuwa nyumaye. Kandi akakanduka nyuma karavuga ngo ibyo n'Uwiteka ubivuze. Amen. Hayo ni Mungu ambaye asema. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Imana izahagurutsa abantu. Mungu atasimamisha watu. Buri muntu mu mpano yiwe azakomera. Kila mtu kwa na kazi yake. Iyi murima ni musha, kazi ikuwa ni mpya, hari abantu bazamuka. Uwa watu wanenuliwa. Hari n'abantu bazabakira. Kuna watu wanapona. Imana nahayateguriye ko Mungu ni hapa ameandaa abantu runaka bazakirira hano muri uyu murimo. Watu watapona hapa kwa kazi. Wasanga ariyo mpamvu yo kubaho kwao. Wewe inaweza kuwa ni sababu ya kuwa hapa siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hallelujah. Amen. Reka rero mukanya tuza kumva Revera tuganiriza ijambo. Acha kwa nafasi tukuje kumpatia Reverend ongee neno. Dusubize makaririmbo gatoya. Lakini tuweke nyimbo moja. Abanyamasengesho mutambuke. Waombezi wapite mbele. Kugira ngo tuze kwegereza ijambo. Ili tukaribishe neno. Kandi Revera araza kutuganirira. Na tena atakuja kuhubiri. Turaza kumuha umwanya. Tampatia muda wa kutosha. Kugira ngo aze kutuganirira ku ijambo ry'Imana. Ili akuje kuhubiri neno la Mungu. Abantu rero mushoboye mutambukana imbere. Watu ambaye waombezi ama watu wote ambao wanataka wapite mbele. Abantu bose muhaguruke. Watu wote wasimame. Kugira ngo tubashe kuririmbira Imana. Ili tuimbie Mungu. Kugira ngo tuze kumva ijambo ry'Imana. Ili tusikie neno la Mungu. Karibu abaririmbyi. Karibu waimbaji. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Utambuke. Turirimbe twese utambuke. Yes. Hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Yesu ukiza niseguye amaboko yawe Yesu singitinya nisunze umukiza ukomeye amaboko yawe Yesu singitinya nisunze umukiza ukomeye niseguye amaboko yawe Yesu singitinya nisunze